Moin, mien Tüdis. Nu fangt de kohlnatte Johrestiet weer an. Ik hoop, ji hebben mal all jo's Friesennerz, de wi uthaalt. Friesennerz. Wieso heet Friesennerz egentlich Friesennerz? Un well hett egentlich erfunnen? Dat Entstahn van disse Jacke hebbt wi en Däne to verdanken. Ja, ji hebben recht höört. Jan E. Anston Nielsen hett 1968 ut dit Material en Wendejacke entwickelt för sien Firma. Dat was so'n Ööljacke för Fischkes un Seglers. Un dat is hier in 70ers un 80er Johren en absolute Boom worrn. Un so hett man denn anfangen, de Jacken van binnen so moi uttofüttern. Un so is de Friesennerz entstahn. Tja, un to sien Naam kamen is he, wiel he hier in Oostfreesland un Freesland even so de Hype was in 70er un 80er Johren, dat man seggt hett, Friesennerz passt. Wiel dordör, dat he ja utfüttert is, dat erinnert so'n bietje an Pelz un dat is ja so moi kommodig, kuschelig. Also is dat Nerz ehr en bietje ironisch behaftet, wiel dat is ja Synthetikstoff, wa? Ja, aver ik finn, dat is en moi Geschicht, uns Friesennerz.